Изеннер, Мария Павловна. Изен, Наташа. Піс сірерні ирт парған тӧреен кӱніңердең алғыстапчабыс, пик хазых, часхы талаан сірерге алғапчабыс. Халғанҷы ойында сірерге ӧӧн роль киліс парған, а піди чуртаста алза че, нинҷе роль прай толдыр салдыңар? О, аны санап таа кӧрбеем. Толдыра. Толдыра. 44 чыл ам пу піс августтаң сығара уже 45-ҷі чыл пар, я. А мының алнында піс алтылар, читілер ойын турғысчаңмыс. А анда даа піс килген туста, ниме, артистернің кӧп полбаҷаң, анда пістің, ниме, улуғлар халған, анаң піс килгебіс. Анаң полған на ойында син ойнапчазың. Нымах полза, олаңай ойын полза. Ол тустарда же піс автобустаң сыхпин прай чир-ибіре чӧрҷеңміс. Ну, область аразынҷа чізе. Анаң чайғыда ӱс айға чӧрісчеңміс. Пу кӱнге читіре хайдағ роль сірернің че сағызыңарда халған, хайзы сірерге иң не чағын, иң не танығлығ пілдірче? Алай прайзы олар сірерге танығлығлар ба? Полған на роль, я, Наташа. Кічіг пе, улуғ ба, пасха тілдең тілбестеен ме, хайдағ. Ну, кӱнде хайди сағаа ӱлӱс тӱс парча, хайдағ роль ойнирға. Анаң ол рольдаң син сала кӧмес позыңа тартып одырчазың кӧмес. Пола-пола ли, ниме, полған на роль сиге, ниме, чағын пол парча. А піди таллаза, анда таллаза, пірее-пірее рольлар ам даа халча пазыңда, сӧстері аның, ниме. Кӧбізі рольлар, ниме, чуртапча синде, ам ойнапчатхан рольлар. Пістің же анда чибіргілер, 16-лар листерді паста тутчазың. Пір саңайға анда нинҷе-нинҷе спектакль пазыңда. Мария Павловна, полған на кізінің позының чуртазы пу чир ӱстӱнде, а сірерге тоғыс хоостыра пасха кізінің чуртазынҷа сценада чуртап парарға килісче. Ол тоғыс че сидік пе, хайди санапчазар? Полған на кізінің, хайди тіпчелер, ниме, нинҷе-нинҷе ролі. Син тоғыста мындағсың, ибде син андағсың, ниме, тасхар чӧрчетсе, син андағсың, палаларың мындағсың, прай. А, ниме, чайаачы кізілердің, артистердің, ниме, оңдайы ідӧк пасха. Ол кізіні, ниме, мин ам чоохтадым же, піс орыстарды, англы тілін, или итальянецтерді, испанецтерді, кемні ле ойнабинчабыс, башкирлерді, татарларды, алтайцтерді. А, ниме, адаң улуғ рольлар полза, ол тусха килістіре син хығырчазың. Хайдағ ол туста оңдай полған, хайди олар тудынҷаңнар, хайди чӧрҷеңнер. Піс аны же ӱгренчеткенде прай ирткебіс, 16, 17 век, таа 18, 19, 20, ам уже 21 век. Прай аны килістіре. Ағаа хоза ам уғаа хынығ, ниме, интернет пар. Хынған нимені азып алчазың, хығырып алчазың, ещё сағаа кӧзіт пирче. Уғаа хынығ тус. Пу тоғыста че сірерге ниме иң аарлығ пілдірче, чахайахтар ба, ниме, ая сабызы ба, алай нимедір? Юра Топоевті сағысха кирчезің ме? Минің андағ курсникім. Аның анда чоғы пар нооза. Сірер, тидір, мағаа ниме чахайахты ағылчазар, тидір. Ниме, чахайахтар орнына ахча ағылбаҷаң ба, тіпче. Ол аар туста даже чуртаабыс, 90 чылларда хаҷан мында ниме, а мин іди сағынминчам, а чахайахта ниме, ну, чахайахта чахсы. А иң чӱрекке аарлығ, ол иң чӱрекке аарлығ чон килчеткен, аның тынызы, аның ая сабызы, аның, ниме, син хаҷан сценаа сыхчатсаң, син ол килген чонның тынын сизінчезің. Анзы иң аарлығ ниме, минің сағызымда, мағаа тіп пілдірче. А іди, ниме, кӧрігҷі ле килзе, сині кӧрерге, анаң паалап, айа сапчатса. Хайдағ даа ойын полза. Ӧӧнінде син пос тілінең ойнапчатса, пістің чанда ӧзелістіг ойыннаң ойнапчабыс. Анаң хайзы туста анда харах чазы даа асхылапча хай пірее кізілердің. Анаң адапчалар, ниме, ам хыйға, нимелер, передачалар кӧп чоохтапчалар. Кізее ылғирға хаҷан даа кирек. Кізінің чӱрегі, пары, прай анда істіндегі ниме арығлал парча. Аннаңар сағынчам, театрға аның даа ӱчӱн килерге чарир. А кӱлкістіг ойынны ойнапчатсаң, ниме, хатхырчатсаң, я, сағаа чыллар хозылча. Аннаңар, кӧрігҷілер, пісті кӧрерге киліңер. Ноо даа ойын сірерге туза полар. Мария Павловна, халғанҷы чылларда че ниме сизіктер, алай теңнестірігде кӧрзе, халғанҷы туста че чон театрзар чӧр сыхты ба? О, сидік сурығ. Ниме, аалларзар чӧрзебіс, аалда сидік. Мында тадар ойын пос тілінең ойнапчатсабыс, ікі-ӱс ойын ойнап салчабыс. Анаң таң пістің чон ирінҷек полыбысты ба, таң хайди полыбысхан ма. А ниме, минің сағызымда пістің чонға кӧмес, мин пірдее ӱгредігі сағынминчам. Полған на кізінің позының сағызы. А театр ол ниме, полған на чонның, полған на чонның, пістің не нимес, аның ӧӧнінде ол аның культуразын хайраллапча, тілін аның, ниме, хайраллапча. А ниме, пістің орыста театрларда хайди чоохтапчалар. Театр чох полза, я, кем мыны сірерге кӧзідер? Кем сірерге, ниме, чон аразынзар ол сурығларын апарар? Оңдайлар, кибірлер, нимелер, ниме, хаҷан пурунда, но ниме полған. Амғы тӧл, мин дее андағ полғам, ниме, чиитте, кічігде. Піс кӧрҷеңбіс, хайди итчелер, а, ниме, ағаа же піс, ниме, ниме салбаҷаңбыс. Ну, ниме итчелер анда? Ниме кирек? Піс же современныйлар полғабыс. Ам сағынчам, чииттер андағох. Че пола-пола килзе, чон хаҷан даа чииттер ол олғанча, олар хабынчалар. Мин дее іди полғам. Анаң сағынчам, театрдың нимезі, кӱзі анда. Хайди мин аны чоохтабинчам, кӧрігҷі чох, театр чоғыл, театр кӧрігҷі чоғыл. Аннаңар піс палғалыстығбыс. А театрзар тоғынарға че хаҷан килгезер, нинҷе чыл прай пир салдыңар пу тоғысха? Театрға анда 69 чылда, ниме, набор полғанда, чайғыда же полған. А чайғыда, а минің іҷем чабан полып тоғынған. А піс ағаа же, ниме, полысчаңмыс. Мин аттығым аттап чӧрҷеңміс. Пістің ат полҷаң, мин чалаң таҷырда чӧрҷеңмін. Чайғыда кӧпеен тартчаңмыс. Чалаң аттығ маманың орнына, іҷем орнына, ниме, хой хадар чӧргем, а пістің анда директор полған, ниме, газиктіг чізе. «Маша, Маруся, — тіпче, — быстро!» Анаң анда пиді, видимо, ниме, Сергей Васильевичтің, кем, Гиппиус и Борис Афанасьевич Киреев анда набор анаң итчеттірлер. Анаң мында піс ӱзӧлең или тӧртӧлең пісті, пістің аалдаң апарған анда. Мин анда хайда чазын полғам, кӧгенек кизіп алғам, чайғыда колготка кизіп алғам. Сағынчам, ан иди полар кирек. Туфлилар кизіп алғам, мындағ тахалар. Но анаң анда мин лиственничную гору хығырчам чізе. Анаң пісті Абаканзар хығыртыбысханнар, Абаканда мында, ниме, турлар ирткебіс, ну, как положено, анда ӱс тур полған. Анаң соонаң кем ирт парған, анаң піске чоохтабысханнар. Анаң олох, ниме, чылда, ниме, чоохтааннар, но числода мында билет алып аларға, прайзы чыылысхабыс. Анаң Угужаков Василий Архипович пісті, ниме, вообще чылығ чӱстер чоохтирға килче, хынчам мин ағаа. Ол анда пісте кил парған пір-ікі хати. Анаң піс мында пеер килзебіс каникулға, позының кабинетінзер хығырып алҷаң. Ниме, чоохтаҷаң, кӧп Хакасиядаңар чоохтаҷаң. Ниме тіпче, пістің, ниме, чонға тидір, чон аразында пӧзік ӱгредігліг кізілер хаҷан даа кирек тидір. Мария Павловна, ну, пу 50 чыл аразына сірерче, сірернің ізеніс полған полар, Хакас драма театры позының алынҷа туразына читіп алар тіп, я? О, анзы ағырығ сурығ. Пістің, хаҷан даа, піс тоғысха пеер килгенде, піс же иргі театрда тоғынғабыс. Анда анаң, мына, и киліс парча, анда пістің улуғлар хайда-хайда сағыссырааннар тіпче, пу театрға хайди кӧзі полҷаң. Ниме, хоть анда тидір пас чӧріп аларға, ниме, маңнанарға, ол театрда тоғынып аларға. Ам пістің андағ ох сағыс. Хаҷан, ниме, изен-хазых туста наа театрда пас чӧріп, анда тынызың анда артыс саларға, ниме, хуйах анда палғап саларға, пістің килген, ниме, улусха анда истіг ползын. Прай пістің анда тынызыбыс, тыныбыс, нимебіс халзын. Ниме, потому что мына пу театрда тоғынчатса, пістің же улуғларды піс удаа сағысха кирчебіс. Валентин Иосифович ол уғаа хармаачы, аның анекдоттарын амға даа теере читіре чоохтан парчабыс. Дмитрий Макарыч Келижеков, ол туста ол минің, ниме, совет ӱлгӱзінде же тоғына килгебіс. Анда чиит кізілерге кураторлап илҷең, пирҷеңнер. А ол Дмитрий Макарыч минің кураторым полған. Анаң Дмитрий Макарыч Келижеков, анаң Клавдия Семёновна Чиркова, Анастасия Ивановнадаң піс ӱр нимес тоғынғабыс, ол табырах парысхан. Анаң Клара Егоровна Тогочакова. Клара Егоровна вообще пістің анда особые отношения были. Піске истіг полған. Оларның хайди піс чазырхап алғабыс, ағахтанып алғабыс, олар пока изен-хазых полғанда. А Анатолий Васильевич Щукин, это тоже алынҷа піс. Мин анда, піс андар удаа алып чӧрҷеңбіс. Піс аны хайди кӧрҷеңбіс, полысчаңбыс ағаа. Ну, Мария Павловна, алғыс ползын пӱӱн пісер кил парғаныңар ӱчӱн, мынаңар сірерге уламох улуғ чидіглер алғапчабыс, чоныбысты мынаңар ӱдӱк ле ӧрінтір турыңар. Алғыс ползын.